Este año lang cuando subí para 160 cada kilo del carne manok, cuando falta el supply de manok na ciudad de Zamboanga. De más reciente abaja para na 140 el kilo del carne manok, siendo ya queda stable el supply de manok. Pero lingasa del cuantos negociante, grande el posibilidad que falta otra vez el supply del manok llegar el mes de Pascua. Anticipa según que el falta el supply de manok a mediante el alto demand de este na mes de Pascua. Cada vez según subí demanda del carne manok y falta supply, anticipa también según el subida na precio de este. Takida lang si siyempre palta. Habla man sila palta daw sa supply. Sube tamin sila presyo. Hindi según bastante el supply ta sale na ciudad de Zamboanga, por eso tiene pa que comprar na otro lugar como na Cagayan. Pero según na alto demanda del consumidores na ciudad, aquí también ta depende supply el cuanto cercanos isla y ciudad. Pero na carne manok, esperanza también según que subí también precio de otros magaproducto llegar el mes de Pascua. Actualmente está stable el precio del otro producto na changue como el pescado. Puede comprar con el galunggong na 100 peso el cada kilo, yellow pin na 150 peso el kilo, matambaka y kabalas na 140 el kilo. Amo lang siyempre, karo. Karo. Buko lang man. Kaya arat, el holo, bomba ba? Karo, karo siyempre, bomba. Hindi kami sasaka na holo kay bomba ba el pescado. Naamo lang sinali lang kami na baliwas, ano. Amo kami tasaka. Ano siyempre. Ta afecta lang según precio del pescado llegar el mal tiempo o na tiempo onde menorao el cosecha. Siendo ta cerca ya el tiempo de Pascua, aviso del Departamento de Negocio y Industria, amo para asegurar con el producto que ta compra na changue. Reporta según la agencia o na City Treasurer's Office, si descubrí que tiene cuantos el quien ta manipula con el magapesador. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.